Hello, my people. I greet the full house from Untouchable Mama. Hope say una dey fine. Una do well, so una take dey help me take dey share, comment, like. God go bless una. I appreciate una well well. My people, una many many of una don see this video of this woman wey Ogbalegbe take comot, wey dem take comot her six children for her hand. Why some never see am? But that video, I go just put just small place now. I go put for here. Make una see am because I no fit put all because of wetin happen for there. Una know because no be everything dem dey put for social media. So the woman don come out, come dey beg soldier wey dey for France, their place for there, make dem beg. That is, no be say I dey hear the, na France na she take talk, but little little you fit still dey understand, no? Say she be good mother, this one, that one. She come dey beg dem, do video, come send to dem. I pray make dem give her her children back because una know say abroad wey we dey so, once dem collect your children for your hand, e dey dey very very hard before dem go bring am come back, come give you again, unless say wetin make dem comot am for your hand no be something wey strong, no? Ehen. No be something wey be say una know say children for here, dem get their law, their law dey very very strong. No be like our country. So me, I believe this one na my own opinion. Maybe before a judge go say make una go collect the children, something dey don first dey go, something dey wey dem first, no, because dem no just come house come collect your children. Something dey wey you first do, or maybe dem just dey wait till something go happen, or maybe na the children na im go dey talk for school. Una know say our children dem dey talk for school. Na im make am some parents dey, e good make dem dey talk to their pikin well well, because pikin, anything wey you ask dem for school, dem go dey talk am, dem no dey lie. And na abroad wey we dey so, if you ask pikin question, oyibo dem believe to even to ask you, dem know say you dey lie, dem go ask your children, because dem know say children dem no dey talk lie. I pray make dem give her her daughter, her children back, because see children comot am for mother hand, e head go run gaga, no be lie. I just pray make everything dey okay with her, make dem give am, or make dem go dey see the children dem. From there, everything go dey okay, because she do video, she come dey beg, come dey speak France language, say dey beg dem, say she be good mother, make dem please, make dem return the children back. I just pray and I pity for the lady really, because I no really know wetin happen. I no really know just wetin happen for there, because abroad dem no dey take am. If maybe you dey treat your children bad, dem no dey take am lightly with anybody. Be you white, be you yellow, be you red, dem no care. Dem no dey look face. Once dem don see say maybe mark dey full your children body, no be as dem take dey do for Africa, dem withdraw dem. Before you know, dem come carry dem. Dem no even tell you the time wey dem go take come. Dem go just leave you make you just dey do wetin you dey do. Dem go feel like say dem no see you. Dem go just knock one day, gbam. Na so dem go do. Nothing wey you fit do. If one Ogbalegbe no reach, dem go send 10 come. Dem go make sure say that very day dem collect dem comot for there. Then na judge na im go come dey talk am say, okay, make we see as we go take give am back. Make I put the video, make una listen. Una do well as una take dey help me. Bonsoir, tous les Français. Bonsoir, chef de l'État, Emmanuel Macron. Bonsoir, notre première dame, Brigitte Macron. Bonsoir, procureur de la République. Et bonsoir, tout l'avocat qui peut m'aider. Bonsoir, tout le monde. J'ai fait cette vidéo parce que j'ai trop de mourir. Le pire m'est arrivé. Le pire m'est arrivé hier, 9/9/2021. Vers 20 heures, je suis chez moi avec mes enfants. Je suis maman de six enfants. Quelqu'un a sonné à ma porte. Je ouvre la porte. Qu'est-ce que je vois? C'est une deuxième du policier. Et services sociaux. J'ai ouvert la porte, je l'ai demandé, peut-être ils ont trompé. Où il va? Il dit non, qu'il y a d'ordonnance qui a signé par le juge des enfants, Marion Vinon, que mes enfants, ils sont en danger. À quoi il parle? Aucune idée. Que mes enfants doivent placer tout de suite. Je l'ai demandé de m'expliquer pourquoi, à quel danger, pourquoi mes enfants, ils doivent placer. Il m'a dit qu'il ne peut pas me répondre. J'ai dit de faire comprendre. Le moment mes enfants ont vu des dizaines de policiers, ils ont eu peur, ils sont traumatisés. Ils vont dans la chambre, ils sont fermés dans la chambre. J'ai essayé de l'expliquer qu'il n'y a rien. Même mes enfants, les enfants que je parle là, j'ai ma fille aînée de 13 ans, qui peut exprimer, parler, dire s'il y a quelque chose qui ne va pas. J'ai ma deuxième fille de 10 ans et ma troisième fille de 7 ans et mon fils de 5 ans, ma cinquième fille de 2 ans et mon petit garçon de 5 mois. Mais les policiers, avec le service social, ils ne vont pas m'écouter. Ils ont arraché mes enfants avec la force, violemment. J'ai essayé de l'empêcher. Faut pas prendre mes enfants. C'est où ils ont m'ont menotté, ils ont me tapé. J'ai tout, partout dans mon corps. Je peux pas les montrer tout. C'est ça, j'ai fait cette vidéo. Pour chef de l'État, Emmanuel Macron, et notre première dame, Brigitte Macron. Et tout le monde, autour de l'opéra, vous comprenez qu'est-ce que je sens. S'il vous plaît, tous les Français, je vous en supplie, tout le monde. Je ne peux pas perdre six enfants. J'ai un petit bébé de 7 mois, ma petite fille de 2 ans et mon fils de 5 ans. Ils ont besoin de moi. Ils ont besoin de moi, mes enfants ont besoin de moi, s'il vous plaît. Au secours, au secours, j'ai en train de mourir, au secours. Au secours, venez m'aider, venez m'aider, au secours, s'il vous plaît. Le procureur de la République, chef de l'État, tout l'avocat, tous les Français, s'il vous plaît, ne me laisse pas tomber, s'il vous plaît, ne me laisse pas mes enfants souffrir, s'il vous plaît. S'il vous plaît, venez m'aider, s'il vous plaît. Je vous en supplie. Avec toute la tête de mes enfants, s'il vous plaît. Aidez-moi, aidez-moi au secours.